Umhlalutyi wezopolitiko nokwangumbhali uPrince Mashele ebesoloko ethendi kumajelo endaba ngezityholo zokuthatha isinyobo ngakwinkokheli ye-Action SA uHerman Mashaba ngelithi makabhala incwadi yakomenza ukuthi funqunqu noko kwezopolitiko. Le ncwadi nebizwa The Outsider, The Unauthorized Biography ityabule ngapha kwe-12 million yeerandi oba mayiqoqoshwe ze ipapashwe kwisithuba seminyaka emine. Mashele ke uthi le mali yayifuneka njengohlahlo lwabiwo mali uqinisekisa ukuba le ncwadi iyapapashwa. I itemized the budget according to what would be required over a period of 4 years, year 1, year 2, year 3, year 4. And I took the budget to Herman. And Herman, the two of us entered into a loan agreement. By the way, it's a loan agreement, it's not a grant. I still need to repay Herman Mashaba, the loan agreement. So he accepted it. When he accepted it, that's where the 12.5 million comes from. Sithetha nje le ncwadi sele isusiwe ke kwishelifa zokuthengisa ngaba kwa Jonathan Ball Publishers kulandela izingxelo zokubana uPrince Mashele uthathe isinyobo kuHerman Mashaba. Ngaxeshanye usihlalo kazolonke we-Action SA Michael Beaumont uthele iqela linolwazi ngesisivumelwano phakathi kuMashaba naye lo kaMashele. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.